N'enki Mister Life ka twakushanga aha oriyo noronda ki n'enki ka oine ebicupa omu ngaro? Haa nyowe naaba ndi aho mpurira baateera esimu ngu Mister Life yaatoora oku nti omushaija takayenaga omugwizi. Itwe twatwama ngu waagwa omu maizi. Nikyo aha nooreeba ningira omu nti nk'aha kugira ngu ekyenyanja ku kyakura nikirya nka kuriya hati kinkwatira aha ngaro kugira naanye nimba ninonda ekyokurya nimanya embeera ebyihuro bakabikinga hati mbwenu nooreeba naaba ntainemu nk'akasente nimba ninyetaaga obuyambi nikyo naagira nti reka nze aha haayizaho ekyenyanja naanye mbe nkizoriire eriiso. So nooyenda ekyenyanja? Ekyenyanja nikyo nkwenda. Hoona shi ago amaizi ku gaakukutwara mushaho? Hati iwe oriyo nootiina ago amaizi ngu gaakuntwara hariyo korona enkambwe yenyigiire omu nju. Hati nyinemu enjara, hati omuri binu orwana bi, nyine entaro ezi ibiri, nyine kuronda ekyokurya kandi nyine kwekuuma korona. Mbwenu naaba ndi nkaha nimba ntaine buzibu. So embeera niyo egyo? Embeera niyo egyo ei ndimu. Kwonka tihaine eki ndaakore ahakuba naanye nindonda eky'okurya. Niiwe nooronda okubaho. Omu omuntu oyaabaire naanyirira noomureeba, maaka naabaire mpika nk'aha bakazi baagira ngu maama reeba ekyana kwonka hati mbwenu hati waanondeeba. N'akareju nkategye ndikumanya ngu muzeeyi naabaasa kukinga ebya saaruuni kwonka tihaine eki ndaakore. Ok Mister Life, kwonka reka otakaayeyita mushaho, embeera neeza kutereera. Tinkwenda kweita bantu mwe, obubi bwangye otabukwata otakareeba obubi bwangye okagira ngu niinyenda kweita, just nandonda ekyokurya. Kare Mister Life. No, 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 no.